Okay guys, welcome back to my channel once again. To aji to moi yate Aboi laga Langmeng Union Community logote fishing karne yate ahi kena ase. To moi location exactly najane, hoile bi moi move out ne etia yate pani kheti yate ahi kena ase. To etia nodi punjibole olop few minutes berabo. To apni khan sai thakibi, aji laga to hoile ekdam pure traditional way hobo etu fishing kura to. Eku battery maribole aro bomb maribo nohoile dawai maribo, ki ki ena chemical eku ena laga to mana ase etu para. Aji to hoile ekdam pure moikhan yate Konyak to moikhan kineka etu mas to dhuri na nodi te etu dikhai dibo. To apni khan sai thakibi de. To moi etia nodi punjibo, nodi punji kena takhan la interview olop dibo. To move out hoi jabo. To sai thaki last tak. To apni khan aro please para subscribe kuribi, share kuribi, like kuribi. To sai thakibi video. To let's go. Ami khan Aboi town te thaka Langmeng Union, etu nodi te mas dhuribole ahai ase. Amar Reverend Missionary at Large Baba para apnar chief ang tu ahai kena town te thaki ase. Etu karne apnar union tu ekbar meeting kuribi, kuri kena etu chief ang logote ekbar mas tu khelai dibi koi kena koa karne amar Aboi te thaka kiman Langmeng Union ase, sob ahi kena etu Nan Ka Yang eneka koi, etu Tafi nodi nam tu Tafi ase, hoile bi ami khan tu Nan Ka Yang koi. Yate ami khan union tu ahi kena aji mas dhuri ase. Asol tu etu mas eneka chemical halibole nohoile ki ki maribole etu sob bon ase. Kintu ami khan aji yate eku yate dawai dusra chemical eku use kura nai. Ekdam traditional ami khan forefather time te kineka cholai thaki, kineka kuri thaki etu ami khan kuri ase. Etu poila poila forefather time te kineka chuli thakise, kineka kuri thakise, mas te ja, shikari te jawa, etu sob tu pahori jai. Etu bi ami khan ajikali generation bacha khan ke sikai dibole, tai khan ke janai dibole, etu bacha khan bi etu, "Ai, baba khan, uncle khan tu eneka kuri thakise hobla," koi kena tai khan bi janibo. Etu nishina aji din bhal, aro etu hisab te ami khan luck tu kineka ase try kuri sabo, mas tu pabo na napabo. So guys, you can see here, pani level tu aste aste uthi ase. This is the traditional way of fishing. To yate dikhi ase, dam construct kurina ase yate. Ekdam pure traditional ase etu. This is how it's done, fishing tu. Apni yate dikhi ase na, dam construct kura tu etu ase de. Etu pani block kuribo, pani divert kuribo. So, diversion is being done there. Yate bi ekta group ase. Pani divert kuri ase tate. I'm in the middle of the river. To sabi pani level tu. Pani level tu pura knee punjise moi la knee na. To sabi. Aste aste pani level tu uthi ase. Aru oh age te bi tate kunuba fishing kuri ase. Etu amar khan Langmeng Union laga president ase. Tai laga leadership under te ami khan Union Langmeng tu ase. Kineka ase president? Eneka ase, thike ase. Eneka ase, thike ase. Mas tu pabo to na? Pabo, pabo, mas pabo. Thik ase. Aji luck try kuri sabo. Main tu tai yate sida ahi thakise, pani nodi tu. Ami khan etia diverse kuri dise. Etia etu tu pani tu high hoi ase. Aru ephale pani tu suka hoi ase. Aru etia etu mati bon kurise, yate maika halise, bamboo ki ki hali kena ase, etu logote bon kuribole aru ephale mati khundi ase. Etu mati khundi kena etu chinda tu sob bon kuribo. Bon kura pichete aru yate ami khan dusra chemical, dusra eku nai, etu mati bhitor te ekta ghas ase. Ami khan kotha te tai koi, etu tai, etu laga rusi tu tani kena bhitor te ekta hati thake, khuri, etu tu ulai dibo, etu chamra ase. Etu chamra tu etia sob yate jama kuri kena etu logote khuri ekta para etu pathor opor te rakhi kena eneka maribo. Marile etu laga ghas laga pani tu mas karne tu poison hoi. Etu manu karne tu eku nohobo. To manu karne tu mane dusra effect eku nai, side effect eku nai. Mas logote bishi danger ase etu tu. Etu nisina etia ami khan yate etu mati hala khatam hoile ami khan sob yate jama kuribo, kuri kena etu maribole ase. Etia kunuba tu mas sai ase, kunuba ki ki kuri ase, net lagai ase. Aboi Town, Langmeng, 158 house, mas khabole, Yapsungpung aro Cheluisung major te ahi kena ase. To mas to nathakibo pare, thakibo pare. Hoile bi bishi din ama khan pani pa nai. Kheti khan bi sob suka hoi jaise. Etu karne nature ke, Bhagwan ke, ama khan ke pani lage koi kena fishing joa ase aji. Aji para Isor morom kuri kena pani puri dile iman bhal hobo koi kena ama khan sob prarthana kuri ase. Aji ama khan yate Langmeng Union khan ahai kena ase. Kile koile poila amar custom law te ang karne kheti te bi jai, juntu mari bole bi jai, mas lo bole bi jai. Etu custom tu napahoribo karne aji bi amar ang Sakwang bosti pra Aboi te ahai kena ase, bemar hoi kena. Etu karne tai naam te amar union bilak yate ahai kena ki pabo etu tai ke dibole ase. Etu karne sob manu etu tai mai hu pa phayo sa haje su tambi kam songa tai pa phai. Aku, aku. Laga. Laga, laga. Mare, mare. Okay guys, finally moikhan etia conclusion te ahi jaise aji laga video to. To yate apni khan dikhi ase, etu dam tu sabi, yate bhangai ase takhan. To morning la intro tu hoile, yate ami khan la leader khan takhan pra kina ki koise apni khan sob dikhi paise video te. To aji kiman thuru thakise, thurise, mas to bishi pa nai hoile bi, kon bi eku chokom hua nai, ki ki eku hua nai, diktar hua nai. To khushi pra moikhan etia yate bhat pani ki khabole ase sob khai kena khushi pra chuti hobole ase. To aji laga tu hoile moikhan eku chemical laga nohoile moikhan etu battery mara ki ki etu tu sob mana ase. To aji laga ekdam pure traditional moikhan mas tu kina thuri enika traditional way moikhan purana time pra moikhan laga grand kina traditional tu mani etu hisab te mani kena aji mas thuribole yate Langmeng community, Aboi laga Langmeng Union community ahise. To khushi pra cater kurise, khushi pra khaise. Aro etia sob etia kunuba tu ghurai jaise, kunuba etu, etia etu dam bhangai sabi, apni khan dikhi ase piche te, etu bhangai ase de, etu ena bhangai rakhi dibo, sob tu sapha kurina nodi tu sapha rakhi dibole ase, environment tu letera kurina rakhi dibole nohoi. To etu thakise video tu, to apni khan video khushi paise koile tu please pra subscribe kuri diba aro like share jarur kuribi. To moi yate video end kuri dibo. Thank you.